Laguq niki berembe ndeq kenaq te bace Quran, maraq atur dewek saq baruq. Ai leq julu leq arep niki Al-Quran, laguq imen tegel HP. Kadang bedoe te Al-Quran, sintung-sintung jadi penghias doang. Lamun angan wah ndeq tetu, kemos-kemos jarilah rua. Saq toaq ndeq cara kasih sayang saq kanak. Saq kanak menike pun juaq ndeq cara hormat ojok saq toaq. Angkaq mangkin penoqan dengan wah lamun aurat napi juaq jaq wah ndeq naraq lile, pamer-pameran leq media sosial. Nggih, onyaq-onyaq selame nike tetep tesermin, teserioq isiq dengan selame nike telaksanak. Hormat, takzim, agungan dengan toaq. Ndaq tepinaq dengan toaq jadi penyusah. Melet laloq saq bedoe HP, saq mah banting tulang, keluarge jari dengan toaq. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fa salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Saq dewek pelungguh sareng sami hormati dan muliakan Ayahanda Bapak Kepala Desa. Saq dewek pelungguh sareng sami hormati dan muliakan Ayahanda Bapak Kepala Dusun. Saq dewek sareng pelungguh sareng sami hormati muliakan Ayahanda Sayyidil Walid Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nasrullah, mata'anallah bituli hayatihim. Mudah-mudahan beliau-beliau niki selalu diberikan sehat wal afiah, panjang umur. Tetep tepaice istiqamah, bimbing tiang pelungguh sareng sami. Amin, Allahumma amin. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah bini adian jamaah laki, adik-adik atau kakak-kakak saq remaja maupun remaji. Niki araq jage saq remaja siq atas siq dewek, dewek masih niki remaja deh. Remaja dewek, masih remaja niki. Nggih, mungkin araq jage saq sepuhan siq dewek, ya mboq kematur, kakak-kakak dewek saq remaja maupun remaji. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, daweg juluq mari sejenak tiang pelungguh sareng sami mempersembahkan kalimat yang sangat siq agung sebagai bentuk rasa syukur tiang pelungguh karena masih diberikan kesehatan, kesempatan, dan kesadaran dalam rangka bisa bertemu, dalam rangka memperingati peringatan Nuzulul Quran. Awanan daweg sareng-sareng tiang pelungguh sareng sami ngaturan puji syukur dengan ucapan kalimatut tahmid, alhamdulillahi rabbil alamin. Moga-mogi tiang pelungguh sareng sami, semoga kita semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini termasuk golongan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tame ojok golongan abdan syakura. Hamba saq tetep tao bersyukur. Amin, Allahumma amin. Yang kedua kalinya, salawat serta salam semoga selalu kita dawamkan. Semoga selalu kita istiqomahkan, dipersembahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli ya Allah, lueq tabu pada katinggang, tereng pelingkak leq jelo joq. Lamun tetu pada girang, bilang majlis taklim taun pada besopoq. Amin, Allahumma amin. Moga-mugi tiang pelungguh sareng sami saq hadir rauh mangkin termasuk golongan umat beliau saq eraq yaq pulih syafaat. Nggih. Ndeq bau siq amin doang, ya. Lamun ndeq girang baca sholawat. Tetenaq baca sholawat. Ite wah taek suare. Menia nike saq leq muri-muri, jemaah bini saq beselanggah-langgah niki. Sana tu ngantok. Nggih. Laguq alhamdulillah, nggih. Araq suare taek-taek niki leq tangga jawabul jawab, leq tangga jawab, lamun leq dalem tilawah niki. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tiang pelungguh sareng sami, mbe-mbe taoq, mbe-mbe gubuk, mbe-mbe dese dasang. Ketika tiang pelungguh niki becunduk, bedait, betempuh kance bulan suci Ramadan, selalu tepirengan, selalu tesermin acara saq tearaqan peringatan Nuzulul Quran. Peringatan niki, tepegaweq, teroahan bahwa tiang pelungguh sareng sami niki sudah diberikan, sudah diturunkan kitab suci sebagai pegangan hidup, sebagai pedoman hidup untuk dibaca dan diamalkan. Laguq mangkin Al-Quran wah nenten nentun malik. Nggih. Wah engkah nentun saq aran Al-Quran nike. Jari napi mangkin yaq tekaryanin? Napi yang perlu tiang pelungguh sareng sami sikapi dengan diturunkannya Al-Quran jok tiang pelungguh? Karing amalan. Mbe langan teamalan? Pertame, kuat-kuat tebace. Laguq niki, masya Allah. Kadang ini embagi ente bace. Araq saq sekali seminggu bace Al-Quran. Nike doang sintung sekeq surat. Malem Jumat doang untuk bace Quran. Biase malem Jumat nike napi mun bace? Yasin. Lamun care muntung gamal, bedoe kelompok ibu-ibu nike, ayahanda. Modemen seluaran munggah Isya, ketika selesai salat Isya, minta begredog belok-kelok niki. Nggih. Mbe lumbar naq kake, nang kedua. Kelo Yasiman juluq tati. Neng kena Yasina, Yasiman. Laguq demen dateng taoq saq Yasinan, pireng. Taoq ngase pirang, ketika tebagi kaputah. Nggih. Mu berembe ente neq teparan, berembe ente neq teanggep, berembe ente neq tesebut sebagai orang-orang yang mengamalkan Al-Quran. Lamun bace doang, ini satu kali seminggu tebace. Araq saq sekali setahun, piran taoq mangkin di bulan Ramadan niki. Nike doang ampurayang, nggih. Wabil khusus adik-adik remaja, remaji, nggih. Niki terkadang ampurayang. Perlu tejaga adep tiang pelungguh ketika membaca Al-Quran. Ande meq bace, mu bace, sampunan, sul ain jaliq julun Al-Quran. Laguq niki tegel. Niki termasuk dengan su'ul adab. Kurang adep tojok Al-Qur'an. Lamun jaman mangkin, ampurayang. Jaman mangkin lamun teq sebatas gara-gara teq begaya sebatas HP atau segi outfit, segala pekakas pakaian, wah kuno niki. Laguq mangkin lamun secara bagian Timur Tengah atau bagian Mesir, bagian lebih-lebih saq mangkin niki leq bagian Bogor, ampurayang. Niki bukan sebatas orang remaja dengan kanak bajang nike, ye tao leq media sosial. Nggih. Tapi bisa mendawamkan Al-Qur'an di mana-mana. Tao belagu baca Qur'an. Kenaq bacaan. Laguq niki berembe ente ndeq kenaq te baca Qur'an, maraq atur dewek saq baruq. Ai jaq leq julu leq arep niki Al-Qur'an, laguq imen tegel HP. Niki kuno, jaman araq-araq mangkin. Nggih. Saq luar biasa napi? Kanak bajang tao belagu meskipun sekolah-sekolah formal, tao baca Al-Qur'an, pinter dalam membaca Al-Qur'an meskipun dia sekolah di dalam sekolah SMA, dan seharusnya mondok. Lamun kanak pondok tao baca Al-Qur'an, wajar. Biasa niki. Tapi yang sungguh luar biasa, ketika ada yang sekolah di SMA, di SMP yang di formal, di luar pondok pesantren, niki bisa membaca Al-Qur'an dengan tajwid, bisa membaca Al-Qur'an dengan fasih. Niki perlu ente bangga-bangga. Laguq niki ya ampurayang, masya Allah. Mu berembe ente niat tersebut Al-Qur'an niki sebagai pedoman hidup. Baca doang jarang. Kadang malik taek kenjok santren. Ampurayang, laguq niki ada mendung gamang, tung girang. Nggih, mudah-mudahan ente naraq leq tibu sisu ya. Nggih. Pada doang. Pelungguh juga lain juga girang. Oh, rajin, alhamdulillah. Nggih. Awas niki ada nenjoman, bah kedepok niki leq muri. Nggih. Kadang ini sedaq mun serioq, ayahanda. Lamun masih besedaq siq jaje empok-empok atau jaje kuda emas, ya, ndeq mele. Wikan aran jaje empok-empok. Lamun bahasa Semparu nike jaje dangkem, mun imparan, jaje sepelik. Ah, niki. Seharus nenten teq boyaq nike, intin dibaca. Adeq saq termasuk golongan-golongan, agar termasuk tiang pelungguh niki orang-orang yang kelak akan diberikan syafaat pertolongan oleh Al-Qur'an. Sesuai dengan hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Pada baca ke Al-Qur'an senu, manik Rasulullah. Sengaq napi? Li'annahu, nggih, lemaq leq jelo kiamat ie dateng berbeng syafaat ojok dengan saq girang baca Al-Qur'an. Jari nie tu berbukti ketika tetaken, ketika ditanya tiang pelungguh leq alam barzah, leq alam kubur, "Wa ma imamuka? Wa ma imamuki?" Napi jari jawaban? Al-Qur'anu imam. Laguq leq dunie ndeq tuah bace, ndeq tuah amalan. Ye tiniq bae pulih bejawab maraq menike jawaban. Kadang bedoe te Al-Qur'an, sintung-sintung jadi penghias doang. Nggih, sampai araq jamaah dewek nike bagian lauq siq lauq. Beli ne Al-Qur'an, belian siq meja niki jauq leq Mekah. Nggih. Mude bace taq bapak, ndeq kuah tuan ni. Ya. Mu jari apaq ndeq tumbas beli Al-Qur'an saq maraq menike kebeleq. Aro pokok saq araq-araq jari rue leq bale. Oh. Angkaq nyocok maraq base pantun pedare Puq Iruk nike leq bale. Nggih. Mun kenyaman araq telu, tetepok jarilah due. Lamun angen wah ndeq tetu, kemos-kemos jarilah rue. Jari ruan doang beli Al-Qur'an, laguq ndeq nuah bace. Muiniq teq pulih tepaice syafaat lemaq pertolongan. Nggih, lamun sebatas jari kari kemos, jari-jari ruen, tebedoe Al-Qur'an. Niki saq pertama. Nggih, singkat-singkat, sampunan neq bilo laloq ndeq kematur niki ayahanda. Nggih, sengaq dewek ndeq tao saq ngoneq laloq ndeq nyampeang. Dan yang kedua, mangkin selalu bembe tok ngaji, mangkin gaq doang jadi judul niki leq banner-banner, laguq niki jadi banner-banner. Setiap nuzulul Quran selalu kita jadikan Al-Quran itu sebagai pedoman hidup. Uni, uni niki banner. Nggih. Laguq, araq laguq. Leq pade gubuk, naraq ndeq sering demen. Toaq kance bajang, ndeq tao kompak. Saq toaq kadang toaq siq laeq, bekeh laeq doang. Saq bajang masih menike pun juaq kuno, uning kene dengan toaq. Nggih. Mu berembe tante iniq tao yaq, napi aran? Fa aslihu baina akhawaikum, berembe tante solah leq antare tiang pelungguh, saq toaq ndeq care kasih sayang saq kanak. Saq kanak menike pun juaq ndeq care hormat ojok saq toaq. Mur berembe tante akur irup. Nggih. Berembe tante akur irup. Sedangkan tiang pelungguh sareng sami temanikan siq para ulama. Nggih. Adeq tao-tao gamaq saling tunah kangen. Adeq tao-tao gamaq saling hormat. Adeq tao-tao gamaq saling hargai. Saq toaq hargai pendapat saq kanak. Saq kanak maraq menike pun juaq adeq dengah napi saq entet nasehat siq dengan toaq. Nggih. Yang pun base Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim di dalam kitab beliau aran Khuluquna. Nuhibbu kulli abdin man amana billah ma nuhibbu li anfusina. Adeq tao-tao gamaq saling tunah kangen tiang pelungguh niki. Ojok sai? Kullu abdin man amana billah ma nuhibbu li anfusina. Ojok selapuq panjak saq beriman leq arepan Allah Taala, maraq enten saq tunah kangen awak teme mesaq. Laguq goyuh. Nggih. Terkadang lamun dengan tempuh isiq penyusah, apalagi saq memeriq talo ate, kadi rase nempel muni. Nggih. Ndeq nuah merase milu susah ketike batur bedoe penyusah. Ndeq nuah milu bahagie ketike batur bedoe kebahagiaan. Selalu terbalik, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ndeq nuah saq padean ane neq senang melihat orang senang, atau susah melihat orang susah. Niki jaq kadang-kadang demen dengan nepuh isiq penyusah mun taq bekopok ni. Ye rue ni saq muni entah. Nggih. Mu berembe enten tiang pelungguh niki yaq termasuk golongan-golongan dengan saq berpegang teguh, berpedoman irup leq dalam Al-Qur'an. Nggih. Dait saq kedue sami jamaah. Nggih. Leq dalem tiang pelungguh sareng sami menganggap Al-Qur'an niki sebagai pedoman hidup. Adeq tao-tao gamaq jagaq kekompakan. Maraq atur dewek saq baruq. Saq toaq muni waye sampunan yaq lepas los laloq bije jari. Ampurayang jaman mangkin, subhanallah. Kadang-kadang niki doang isiq kelalian. Angkaq mangkin kadang-kadang ampurayang. Mun tegitaq leq media sosial. Nggih. Yaq ketaoq laloq, naq tuan bedoe Facebook bedoe, kata ya. Sengaq napi? Ye langan kepantu ini ki. Lebih-lebih jamaah saq niki leq bale dia. Mbe ruang gerak-gerik. Jadi taon teq kontrol, taon teq nasehat. Napi taq malih nike leq IG, Instagram. Subhanallah. Bedoe Instagram tuan, bedoe. Nggih. Niki ye langan tekontrol jamaah. Angkaq mangkin penoqan dengan wah lamun aurat napi juaq jaq wah ndeq naraq lile pamer-pameran leq media sosial. Nggih, onyaq-onyaq selame nike tetep tesermin, teserioq isiq dengan selame nike telaknat siq Allah Taala. Nggih. Nah, niki mangkin. Malik ampurayang adeq-adeq remaji, nggih. Onyaq-onyaq masih bepakaian. Sampunan atau jendeq sampe karena napi aran? Ya, ikuti tren, ikuti outfit, keadaan pekakas, pakaian zaman mangkin. Aing jaq begamis, laguq engkel-engkel ruan awak, lekukan awak, penggitan. Nggih. Niki malah sebalik, istilah nenten termasuk dengan tutup aurat. Nggih. Ya beda antara tutup aurat kance ya bungkus aurat. Lamun tetutup, berarti nenten naraq lekuk-lekukan atau leq segi postur tubuh ndeq naraq penggitan. Laguq lamun sebatas bungkus doang, bungkus wah silaq. Nggih. Kadang-kadang injak jubah. Napi taq malih mangkin nyaken tren lalo aran jubah gamis abahaya, napi jaq aran niki? Hah? Abaya. Oh, kena jaq abahaya. Abahaya lamun salah dong dekat. Nggih. Nah niki. Abahaya. Nah niki sami jamaah. Perlu untuk perhatian adik-adik remaji. Nggih. Nah niki. Malik saq selanjut, leq dalem tiang pelungguh sareng sami menganggap Al-Quran niki sebagai pedoman hidup, dendeq telupaq bahwa tiang pelungguh lebih-lebih saq tetangga, pade-pade enten temukim, pade-pade enten tesekeq gubuk, niki adalah ikhwatun, adalah saudara. Maraq atur dewek saq baruq, andeq nuni waye lamun araq semeton jari saq bekeselaqan, araq ndeq seling demen, nggih. Adeq saq tame ojok pengandike manik Allah Taala, "Innamal mu'minuna ikhwatun, fa aslihu baina akhawaikum." Nggih. Sejatin dengan beriman nike ie besemeton. Ie bersaudara. "Fa aslihu baina akhawaikum." Tepade pesolah lamun araq dengan ndeq saling demen. Nah, ie kanggo bedayaq niki. Bedayaq dalam tujuan napi? Adeq ie jari langan pakor akor, ie jari langan ndeq pesolah semeton jari saq nyake bekeselaq atau besiaq. Laguq niki jaq kebalik. Terkadang mun pinaqan uni adeq saq sayan ribut dengan. Nggih. Sayan ribut. Jari niki jaq merdose mauq tiang pelungguh sareng sami. Mun berembe enten tiaq paran diriq sebagai napi aran Al-Quran niki jari petunjuk, sedangkan tiang pelungguh niki wah luah jaoq lain dan menghindar daripada ajaran Al-Quran. Nggih. Malik di dalam salah sekeq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq mungkin mangkin perlu tiang pelungguh yaq perhatikan ketika ente bertempuh atau bedait ke bulan suci Ramadan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Niki ie jari dasar leq dalam ayat niki, lamun teq bait di dalam segi tafsir tahlili unin teparan. Niki ie jari dasar ketika tiang pelungguh sareng sami bedoe harte bende, yaq empenoq maupun yaq engkediq, masih araq jatah dengan lain ketimbang saq bawaan daripada tiang pelungguh. Jari, adeq tesugulan sodakoh, adeq tesugulan impak harte tiang pelungguh. Napi ketika napi, baik dalam keadaan tesusah maupun dalam keadaan bahagia. Dalam keadaan sugih maupun dalam keadaan kekurangan. Jari ie jari dasar, ndeq perlu antih diriq sugih julu, ampoq tiaq sugulan sodakoh. Nggih. Laguq niki, masya Allah, ndeq minta agak kurangan sekediq, tekican siq Allah Taala. Napi unin bejanji, ampurayang ayahanda kadus, Bapak Kepala Desa. Cobaq aku tekican sugih, ya. Aku wah pesolah rurung saq tibu sisuq leq dalem ganggang. Mun demen tekican sugih siq Allah Taala, muke pelit tutuq ita. Semeton-semeton wah engkah tanduk, wah engkah tandaq. Nggih. Bareh dateng bae, kaya semeton laguq jeleng semeton nike. "Assalamualaikum." Ono saq jawab kena "Waalaikumsalam." Napi sing jawab? Sing gak kepeng, mati, muni. Nggih. Niki. Angkaq nyocok maraq unin cilokaq laeq. Nggih, janji-janji, seribu janji, laguq sekeq-sekeq ndeq naraq bau tetepati. Memang ketika te ndeqman, lebih-lebih masalah keduniaan. Ketika napi pun juaq belum dalam genggaman tiang pelungguh, lebih-lebih masalah keduniaan. Ndeqneman terase. Ye maiq doang siq teparan. Laguq ketika entu araq leq genggaman tiang pelungguh, goyon teinget napi saq wah tebejanji bejulu. Nah niki. Dan saq kedua, wal kadhiminal ghaidh. Adeq tao-tao gamaq tahen amarah. Tao-tao gamaq tahen emosi. Tao-tao tahen sipat saq girang sewot ojok dengan. Nggih. Demen seberaq. Laguq apalagi jamaah bini. Baris sok teladan doang. Napi malik mangkin wah akhir. Akhir-akhir wah tebeng THR mangkin. Nggih. Wah sibuk isiq napi aran lumbar peken, lumbar mall. Nggih. Yaq tumbas pakaian-pakaian saq yaq persiapan untuk lebaran. Nggih. Terawih, Allahu a'lam, masih jaq gendeq sap pertama laeq, malam pertama nyeke mangkin. Nggih. Nah, kaq meno, demen teketuan, aseq ta pendeq tebilin siq bulan Ramadan. Aseq, kuning. Mah ajaq base. Nah, coba mangkin. Pelungguh mangkin beketuan, sejamaah bini laguq niki bejawab, nggih. Remaji. Lamun ndeq kali seberaq mangkin tanggal 24. Antara Sabtu atau Jumat jage lebaran. Laguq lamun ikmal 31 jelo ente puase, niki Sabtu ente insyaallah lebaran. Inti tanggal 1 Syawal wah silaq lebaran. Kali seberaq ndeq tebilin tiang pelungguh niki siq bulan suci Ramadan. Nangis atau bahagia? Jawab. Ya, engkem bae kelelek sing jawab. Aseq ta pe culuk cemoh tiang pelungguh niki gara-gara ndeq tebilin siq bulan Ramadan? Aseq saq nangis apa aseq krek? Ah, nangis ndeq araq inaq amaq, ndeq araq hubungan. Niki masalah Ramadan kena dewek. Kan kai seberaq te niki tebilin nggih. Napi mudah sean, napi mudah sean bahagia niki kena? Hah? Ya. Araq jaq bejawab. Yuli culuk cemoh tetuan base napi mun culuk cemohan? Ya adeq sangke harum kah mejan. Nggih. Harum ming kelemaq demak termos seduh kupi kan. Ngelanjang. Apalagi ampurayan dewek. Lamun kah entu ndeq sembahyang subuh leq masjid jaq celtek kompor. Aran dengan ndeqman araq dengan runguq niki sanak deh. Celtekan diriq te kompor. Nggih. Angkaq maraq unin pantun dengan toaq niki ndeq nyanggi. Laeq Umar Said jari guru lamun kemeran tukang duduk. Mula nyakit dengan saq ndeq araq dengan runguq aluq antrang beli gubuk kuning. Nggih. Mun saq kangguq ke dewek. Nggih. Bah mun tolak doang. Ujung-ujung ngengat daya gunung doang, sembalun balen benah. Lamun ie mele burung doang, alur-alur rumah dengan, wasilah. Ulang. Ketika ndeq tebilin isiq bulan Ramadan, aseq ta pe culuk? Aseq. Napi mudah aseq ah? Iya. Aseq ente saq tebilin. Jamaah laki, ya bapak-bapak, coba tunas. Aseq apa culuk niki ya tebilin siq bulan Ramadan? Campuran jaga niki. Kadang aseq, kadang bahagi. Bagi saq bejawab aseq, yaq tebilin siq bulan suci Ramadan. Bagi yang merasa bersedih karena akan ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan. Nggih. Niki Ramadan niki tetep neq tulak. Bilang taun yaq tulak. Laguq hakikat napi yang perlu tiang pelungguh sareng sami sedihkan ketika Ramadan yang akan meninggalkan tiang pelungguh? Tasiqan nyawe. Tasiqan roh irup. Sengaq bulan Ramadan niki tetep neq tulak taun muri. Mu demen wah tulak, Ramadan taun muri, mu tiang pelungguh wah taq bejulu uleq ojok dalem kubur. Niki perlu teasiq. Nggih. Malik saq kedue bagi saq bejawab asiq gara-gara kah temauq terawih. Ie lamun saq pade kepenoq sap uleq malem pertame sampe mangkin 24 nyocok tesadu. Ya asiq tebilin siq bulan Ramadan. Laguq niki jaq sayan maju sap. Nggih. Semangat mundur. Seharus niki sapnya yang maju, sap mundur, semangat maju. Laguq niki jaq mangkin napi malik, wah tanggal 24, 25 sampai akhir. Saq lingsir-lingsir doang taek ojok masjid, mu saq bajang-bajang mbeh kejege lai. Mu saq aran dengan lingsir, apalagi kemance saq taek bebontot. Kemance saq demang kemik yaq ngebang. Nggih. Hayya 'alas shalah. Payaq bekereh, laguq kaye, besilaq untung saq araq. Nggih. Mun batur bajang piran toq bekadu, leq awal Ramadan, juru mati wah daraq langan. Nggih. Mun bare demen akhir-akhir, jaq mu saq lingsir-lingsir niki doang. As-shalah. Muni mekereng julu. Nggih. Tu nyanggi kenang, ke laut dem-dem gamaq. Dah ane nendarat di tibu sisuk. Nggih. Jari nadeq tie jari langan mediasi, ie jari median tiang pelungguh niki. Ketika tiang pelungguh bedait kance bulan suci Ramadan, ie jari lembaga, jari instansi, adeq ie langan tejagaq kekompakan. Saq toaq maraq atur dewek saq baruq, nggih, adeq tao kasih sayang jok saq kanak, saq kanak maraq menike pun juaq, adeq tao hormat ojok dengan toaq. Mungkin rate-rate tiang pelungguh sareng sami niki hubungan jok Allah Taala, insyaallah ye solah. Sembahyang tesolah, puase tesolah. Nggih, ibadah haji, ibadah umrah tesolah. Laguq napi toq kurang temangkin? Leq zaman-zaman mangkin, ampurayang. Ya ampun, kadang-kadang mangkin ndeq bau pelih sekediq. Hal-hal sepele, ie pade seling rambas siq batik. Napi toq kurang? Khuluquna ma'a ibadih. Akhlak jok pade panjak, pade hambat niki ie kurang. Nggih. Maraq atur dewek saq baruq. Adeq tao-tao gamaq sering tunah kangen. Ojok sai, kullu abdin man amana billah ma nuhibbu li anfusina. Adeq tao-tao gamaq tunah kangen, saq pade jari panjak, maraq ibarat saq tao tunah kangen awak temesaq. Malik di dalam kitab niki tesebutan siq beliau Al Habib Umar, "Nusyfiqu alaihim wa narhamuhum." Adeq tao-tao gamaq sering tunah kangen, saq jaoq, meskipun jaoq taoq laguq dekat di hati. Malik saq leq julu, leq julu narep tiang pelungguh niki sayan rapet. Meskipun jaoq, laguq tetep dekat di hati. Nah, niki ente tao sering hargai timaq jaoq-jaoq taoq. Nggih, muni wayen lamun kekait nyelem nyelili. Muni wayen bedait di dalam impi. Nggih, ye siq sunah tao solah kangen. Laguq niki jaq remaja ini, saq remaji doang, dong tao bedait kance di dalam impi. Lamun dengan toaq ndeq care inget. Nggih. Niki. Malik saq kedue, nuwaqqirul kabira. Nah, niki pesan bagi dengan tiang pelungguh saq masih bajang. Nggih. Adeq tao-tao gamaq hormat, takzim, agungan dengan toaq. Ndaq tepinaq dengan toaq jari penyusah. Nggih. Ndaq tepinaq dengan toaq jari penyusah. Kadang-kadang melet laloq saq bedoe HP saq mahen napi aran? iPhone napi jaq aran. Laguq ndeq care pikir ruang keadaan keluarge, ekonomi keluarge. Jarin akhir banting tulang keluarge jari dengan toaq. Pokok berembe ente saq bau tetumbasan, bau tebelian HP iPhone. Nggih, iPhone. Laguq ie wah saq aran maraq atur dewek saq baruq, kanak mangkin, bajang mangkin, ndeq care to laloq leq mikir. Bareh toq empedas, ketike wah tempuh saq aran jari dengan toaq. Nggih. Aru maraq ente saq ndeq tetu menu bae tuan. Yo laeq iniq. Laguq dewek ndeq kuah penoloq kemeleq. Niki ye tahaddus bin nikmah. Sampai mangkin montor saq nike masih kelas 2, Bapak. Ayahanda. Ye wah nike, Beat nike, ye muq jauq ojok Malang laeq, sedeq mangke ojok Yaman. Nggih. Muni wayan mampu ndeq meli laguq ndeq care saq tergiur laloq mantan siq batur. HP niki doang. Oleq sedeq mangke ojok Yaman niki Oppo juga napi juga merek kan. Nggih. Ndeq tuah saq laloq. Nggih. Laguq iye, ka macem-macem ruang pendait sipat manusie. Laguq uni waye, lamun araq siq tiaq beli, silaq tebeli. Lamun nenten araq, sabar, sampunan, ndeq paksa-paksa, sampai-sampai ndeq hargai ruang jerih payah dengan toaq. Nggih. Ndeq tepinaq diriq jari anak penyusah. Ndaq kena penyu doang. Nggih. Nggih. Dan saq kedue, saq ketelu, bagi tiang pelungguh saq lingsir, nggih, adeq tao-tao nar'afu bis saghir, adeq tao-tao memahami, adeq tao kasih sayang saq kanak, maraq atur dewek saq baruq. Malik saq kelime, naqbalul ihsan wa nujazi alaihi. Adeq terimaq ruang kebaikan batur, mu adeq tao bales ruang kebaikan batur. Nggih. Laguq terkadang niki, masya Allah, karena akhlak tiang pelungguh niki ye kurang. Nggih. Bareh demen nie doang mele mauq. Lamun dengan lain ndeq noh pikiran. Nggih. Kadang iniq nungkah gara-gara saq girang laloq berbuat kebaikan ojok dengan. Mungkin beribu-ribu kebaikan jage nuah naturin dengan. Laguq gara-gara sekeq jage ndeq nuah tepatiq siq dengan saq lain girang ngendeng berbeng bantuan nike. Kadang-kadang mie ampun terus malik iur ente kebaikan-kebaikan saq lain. Niki batal pahale sedekah sami jemaah. Sai maraq menike basen Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Dendeq bae batalan pahale sedekah gara-gara tepuniq ran dengan nike siq puruniq saq kurang solah, dait endah sampe-sampe teungkit-ungkit malik napi saq wah ente tebantu tulung dengan. Nggih. Kadang-kadang jamaah bini girang lalo. "Eh, coba yang munyi aku, beng kemoyak, sengaq boyak, yang ye cao." Nguni. Angkaq sedang kebuneng, nguneq-nguneq. Nggih. Nah, niki. Lamun araq maraq menike entan, engkah gawe, nggih. Kuatan bace istighfar, kuatan tunas ampun arepan Allah Ta'ala. Nggih, sengaq napi? Kembang japun baruq beleq, beli benang ji penjaitan, tetunas ampun beleq, beleq, kedung uwah salaq entan. Jelas niki? Masih de betah? Aduh goyoh, oh, ndaq pendaq niki, jaq rue-rue jemaah bini, mun bapak-bapak jemaah sing semanget niki. Laguq-laguq jemaah bini, oh, pendaq rue. Nggih. Beli perie, ane salaq lain baru, nggih. Mun perie bejulu kelaq, tebesempede tipaq pagutan. Lamun side bejulu pendaq, ane pete guru saq lainan. Nggih. Ayo, pergi, ya, gua nganco. Ada oneq niki. Subhanallah. Desa terakhir pesan beliau untuk tiang pelungguh ketika berakhlak, beradab leq pade manusie, nggih. "Wa natajawazu anil isa'i wa nasfahu." Adeq te memaklumi ruang kekurangan, adeq tao pahami ruang kekurangan. Maraq sampun tebaos siq ayahanda kepala dusun, lamun araq kekurangan. Nah, jari nyambung maraq base maq kake, garan maq jam leq nyanggih. Harap maklum. Lamun araq ruang kekurangan, semeton jari. Mun ndaq nie tepinaq jari bahan kesalahan. Nggih. Lamun nike ie tepinaq jari bahan kesalahan, enten batur saq bedoe kekurangan, enten saq batur bedoe ini keliru pelih, berarti seolah-olah tiang pelungguh niki ndeq teparan diriq manusie. Nggih. Sengaq manusie nike ndeq nuah tebilin isiq sipat lupaq kance sipat salaq. Wajib naraq nike. Berembe-rembe ke alim seseorang nike, berembe-rembe ke tinggi gelar. Misal doktor, S.Pd., M.Pd., M.Ag., ane wangkah naraq M.Ag. mangkin jaq. M.H., maraq gelar dewek M.H. Nggih. Laguq niki wajib tedait saq aran salaq dait lupaq. Sampe araq nuq bian niki tukang bilal, kejing. Niki ndeq entumbe jari bilal terawih. Bilang terawih, laguq saking gupuh. Nggih, saking jelap laloq. As-shalah, su, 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 uni, Rasulullah sekata. Nggih. Ndeq ketone lai. Nggih. Ndeq tendah mono saq tumben, bilang malem beliau doang jari tukang bilal niki. Nggih. Engke mbe manten rante saq pegat. Nggih. Mau malik deming kedua, al-khalifatus tsani ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amiril Mukminin Sayyidina Umar ibn Khattab, kan? Mule. Laguq nia Umar ibnu Affan, ane salaq kune. Ono saq ndeq mik kok ngeraos. Nggih, no niki. Ini kepelih. Nggih. Sangkaq ndaq tepinaq diriq, teparan diriq, mesaq paling alim, paling kena. Nggih. Maraq cerite laeq terakhir niki, Ayah Anda Kadus, araq kesah laeq. Aran jaman laeq niki, laeq wah aran. Aran sekediq-kediq kiai doang niki pen tugas. Bace surat kiai, tulis surat kiai, saq terimaq kepeng PK, ane ndeq PKH. Pokok napi pecatu fitrah nike jaq kiai doang. Nggih. Laguq niki maraq base dengan toaq laeq. Niki kiai kiao ngelidung bawaq owah. Kiai ndeqman tao, antaq ngelidung dengan boyaq dengan roah. Nggih. Mau terus, kebetulan araq niki dengan tebilin ojok nike leq merantau selakian nike leq Saudi. Jari TKI. Mu senine niki, sebiniq niki ndeq ento mace, ndeq nuah sekolah. Selakian jaq ya uli taon mace nulis. Mu akhir kan jaman laeq kan ndeq naraq HP. Ndeq naraq telpon, selalu pakai surat menyurat. Mu akhir dateng surat daripada selakian saq bini tebilin niki. Mu laguq gare-gare saq ndeq tao mace kaye. Nggih, senine niki. Akhir mbelin terserah. Toleq kiai. Nak bejerongoh ruang polpen dengan kiai nike. Nggih. Bareng empat lime, berjas solah. Nggih. Niki, Pak Kiai, araq surat semame toleq Mekah. Mu ape base, ape uni surat? Sengaq tiang ndeq tao mace. Mu tetu tebukaq-bukaq dengan, nggih. Siq entelah doang niki siq kiai niki. Oh, ndeq paragraf atas sampai paragraf ke bawah. Nggih. Poin-poin. Doang muni. Kiai. Nggih. Kembe semame, Pak Kiai? Mati, mati. Muni ndo. Kembe yauq siq bemate-mate? Maaf, ndeq aoq. Muni. Unin ndeq dalem maq surat seni. Mate semame. Bekuih beketok senine. Gamaq kaye kakaq, sai beleng-keleng keq ngendeng nane, mula munah melalo mate. Nggih. Aneh munah-munah menunten tebaraq ndeq mate jaq. Laguq ini niq laloq tao dengan mate kirim surat. Nggih. Laguq niki wah juluq. Aneh menu lamun dini dah tebaraq ndeq mate aneh pegaweq semame. Adeq selamet roh, selamet nyawe. Nggih. Mudah tu tepegaweq. Mu sampe nyiwaq, kan biase ni tu begawe beleq-beleq ah. Nggih. Mu salah sekeq undangan saq nyiwaq nike guru SR, SD jaman mangkin. Nggih, sekolah rakyat jaman dulu. Atau istilah guru SD jaman mangkin. Kebebeng beliau tundang, sai nyiwaq, mu akhir tetangga sebelah niki nyiwaq. Laguq embe langan yaq teketaon te mate. Nggih. Nah, ie terus. Ya apa jaq em pegawe ni ari, uning kene sebini saq kirim surat niki. Aing semame ke Pak Guru. Ya mate to Mekah. Ya embe langan ketaon no. Surat wi kirim. Au, surat kirim. Side ndeq tao mace. Musa ibarat Pak Kiai. Be surat nu, tolek Pak Kiai tao. Pohang Pak Kiai, tetoh. Tempoh Kiai niki. Be surat nu. Niki. Tetu mate semame dengan, tetu lalu. Pire kali saq bace oleh atas sampai bawaq, bawaq jok atas, bih bace. Lantung-lantung ono setemerene bih bace, ye nasi tepung surat niki. Mu akhir, be iye mai, tetu. Taturin Pak Guru anak piaran SD niki, SR niki, surat niki. Tebukaq-bukaq surat nike, tebace-bace siq guru SR atau guru SD nike. Munapi isin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai adindaku tercinta, muni. Nggih. Kakanda di kota Mekah, dalam kurung Saudi Arabia, dalam keadaan baik-baik saja atau garis miring sehat wal afiah. Muni betulis. Ai ngeni nunin betulis Pak Kiai. Mu angkaq bani laloq. Baraqan te semame dengan mate. Coba bace ulang. Tetu. Malik kembace leq atas. Doang muni. Nggih. Selung kiai ndeq tao mace. Mu kembeq nampung paraq enten dengan napi aran mate. Tanda tangan semame maraq enten potongan kurung batang mum paraq ni. Peringatan napi aran informasi mate. Sangkaq iye niki jadi pelajaran. Allahu alam betul apa ndeq kisah niki jaq laguq bait ibroh pelajaran. Uni waye lamun ndeq tao, taruang bebaraq enten ndeq tao. Nggih. Maraq ndaq saq maraq base dengan toaq nike leq Mendung Gamang, ndaq pecaoq-caoq jiri. Nggih, mun ndeq tao dendeq. Nggih. Kadang-kadang ngampuraya niki bekeh siq lingsir toaqan doang. Lah, aku bejulu jelup siek timbang kamu. Laguq toaq take. Nggih. Sangkaq lamun maraq basen napi aran Tuan Guru Lalu Makmur Soleh niki leq ketaq. Araq dengan toaq take, kedue toaq take, kance ketelu toaq ta. Nah, sebutan diriq ndeq kesebut tiang. Iye wah niki. Nggih. Lamun dengan toaq take niki umur nah toaq atau kadang ilmu nah toaq, mukena ente begawean sesuai kance ilmu. Lamun dengan toaq take kance toaq saq telu baruq nike jaq. Niki kadang-kadang bekeh doang. Padahal wah toaq uwus-uwus ente bacaan ndeq mele tegenti. Nggih. Mebariq ujung-ujung mun tenaq dengan terawih isiq empat rekaat, empat rekaat. Nggih. Kadang-kadang ini termasuk dengan ope. Mbe dengan ope? Ndeq tao bedean angin saq leq atas kance angin saq leq bawaq. Nggih. Padahal nu ngentut aron kenterap kenu baruq ini. Nah, niki wah entah silaq. Nggih, kediq-kediq wah. Nah, intin kesimpulan, kesimpulan, nggih. Pertama, lamun te pinaq Al-Qur'an niki sebagai pedoman irup, anggep Al-Qur'an niki, akui, imani Al-Qur'an niki sebagai pedoman hidup. Pertama, adeq ndaq tebai pendak-pendak bace mane-mane sayat due. Dendeq tantih bulan Ramadan doang ndaq bace Al-Qur'an. Toleq gedeng taoq mane-mane bekerese-rese. Nggih, ndeq dedait ayat saq lain, Suratul Ikhlas. Nggih. Oh, ndeq kapal laguq Suratul Ikhlas anak tuan base. Oh, lamun ndeq apal Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad nu bace. Apal apa ndeq? Laeq ku hapal tie jauh. Nggih. Ye niki tedawama. Mu malik saq kedue, seandai tepahami napi saq temanika siq dalam Al-Qur'an nike, dalam ayat nike, adeq tegawe. Adeq laksana. Dendeq bae aboh. Nggih. Laguq niki jari men terimaq kepeng PKH aje. Oleh kelemaq wah tak mulai berapi. Bekincu. Nggih. Mun demen sembahyang, be membaca Quran, ya sekewal. Kadang-kadang sorban empeng, jilbab empeng. Nggih. Mbe ngoneqan Al-Quran atau PKH niki? PKH sementara apa selama-lama? Lamun Al-Quran selama-lama apa sementara? No, laguq penoqan tetipu saq sementara daripada saq selama-lama. Niki wah endah silaq, nggih. Mudah-mudahan napi saq mutang sampean nike araq jari hikmah, araq jari faedah, araq jari kelebihan pengetahuan tiang pelungguh, sehingga tui jati tiang pelungguh niki menganggap berpedoman hidup daripada Al-Quranul Karim. Di tiang pelungguh sareng sami, moga-mogi termasuk jadi golongan-golongan saq bertakwa di arepan Allah Taala. Di ketika ente bedait kance bulan Syawal, jelo Lebaran, tiang pelungguh niki tulak jadi golongan-golongan saq fitrah dengan saq suci malik. Ala hadzihin niyah lanal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Wantah puniki atur dewek, kurang lebih ngelungsur ampura, agung-agung sinampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.